What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices, Dolce and Gabbana, Fendi and Adana. Just tryna dance, boy, and move my hump, my hump. Короче, дуҫтар, представляете, бына беҙ отшили ведь инде коллекцию костюмчиков моих, ярких таких, теплых. И ни, бөткән уже, представляете ме? За 2 дня раскупили 450 штук, дуҫтар. Надеюсь, ни, бөтәһенә лә понравилось качество, надеюсь. Йылы тәнегеҙҙә тыуһын, кемдәр һатып алған, имен һау, матур итеп кейергә яҙһын, дуҫтар. Мин вообще настоящий бизнес бисәгә әйләндем, әй. У меня даже личный водитель есть. ББ. Бизнес бисә. Ай, бизнес бисә, ББ. Короче, друзья, мы едем моей свекровке в гости. Ну, конечно, не в гости, а этот, вайны снимать. Я к ней в основном езжу вайны снимать и на сенокос. Картошка в этом году меня эләкмәне. Все этот, работали на поле, картошку выкапывали, а я не смогла поехать. Я как раз... Где я была-то? Вайны снимал. Не, я на гастролях была. Когда работы много, я уезжаю на гастроли. Хороший график. Да, Удобный. Очень удобный. Бына ҡәйнәмә бал алып килдем. Свежий ғына липовый бал. Ул липовый бал ярата. И орешки. Теге ваҡыт бер ҡатын ҡуйған. Почему һеҙ ҡәйнәгеҙгә орешки алып киләһегеҙ? Блин, ура, весь камераны дергать итәм хәҙер. Буҡ аҫтында что-то. Ты заколебал, блин. Аяҡ аҫтыңды ҡара. Эт бармы? Эт булһа инмәйем. Теге ваҡытта бер ҡатын ҡуйған, мин уже аңтырға һөйләнем. Типа нишләп һеҙ ҡәйнәгеҙгә орешки ғына алып киләһегеҙ? Ә ни әсәйегеҙгә колбасалар апараһығыҙ тип. Представляете ме? Шуға бал алып килдем. Ҡара ҡәйнәнең сәскәләрен. Күрҙеңме? Сад цветок. Эй, был Урал. Онотҡаным да. Ҡәйнә. Эй, ҡәйнә. Вагон төшөп майҙа кисә көнө буйы килеп төшөп, шикелле бөткәнмен. Кисә, короче, ҡәйнәм көнө буйы баҙға картошка төшөргән, перебирать итеп. Ә килендәр юҡ. Ҡара. Күрше киленем бар. Әйме. Ярай, Айгөл эргәһендә тора. Әйтәм, бара иҫке машина алғас беҙгә килмәҫ тә инде тигәнем. Ул машина уже давать итмәй. Юҡ, миңә машина кәрәкмәй, миңә ни кәрәк, вайн төшөргән? Навоз. Бармы ул теге тау? Ну, папа теге, теге навозды. Баҡсаға кер. Әй, теге навозды шулай ҡалай. А тачка бармы? Тачкада икәү, берәү түгел. А, ярай. Хәҙер Айгөлгә барам, Айгөл менән төшөрәм. Буҡҡа баҫма. Бына опять вот буҡҡа баҫма. Бына минең килендәшем күрәһеңме ҡайҙа йәшәй? Бына ҡәйнәмдең өйө. Бына килендәшем бында йәшәй. Айгөл беҙ ҡәйнәмә ярҙам итә. Когда меня нет. А мин вайн төшөрәм. Мин вайн төшөрәм. Вайн төшөрәм. Какой-то, смотри, покажи опять какой-нибудь. Ща. Чё опять какой-нибудь? Короче, Бестолковый. ҡара минең вайндарҙы бестолковый ты. Нормально. Хәҙер мин бында тотмай инде хәҙер опять. Все у нас Тотор ловит. микән? Тота. Һин әйбәт, мине тачкала апарып әйбәт, ауҙараһың. Пародия инде. Аңланыңмы? Теге буҡ. На навоз. С удовольствием. Һәм бына уны икәүләп төшөрәйек тием. С тобой серию вайнов надо снять. Теге. Ошоно. Хочешь это? Если только если ты меня будешь поднимать, я тебя явно не подниму. Ну там не поднимает же, ты там человек сам поднимается. Пошли с нами больше кушать. Не пойду, у меня свой есть. Что, мама дала, что ли? Ну, Я вообще-то сама умею А, готовить. умеешь, да? Не, Айгөлгә пох. Айгөлгә постоянно ҡәйнә ашарға бирә, нимә бешерә, шуны индереп бирә. Айгөл мои очки померил. Все большой такой. Что-то все большое, типа аптырап килә Айгөл. Красиво. Донъялар яҡтырып китте ти Айгөл әйтә минең очкины кейгәндә. Ошай. Бына мыҫыл үҙем эшләгән икра. Әйме? Кабачков минең эшләп ҡабып ҡына ҡара әле минең домашний соусымды. Ага, хәҙер. Домашний соус. Тәмле генә. Конечно. А был нимә? Икра. Кабачковая? Кабачковая икра. Тәмле икән. А мне дадите? Килеп баҡсала эшләшмәйһең, не дадите. Не говори. Оборзела. Оборзела, ты ишеттеңме? А, нимә ты? Ну-ка еще расскажи, пускай идет. Нет, не скажу. Оборзела, оборзела. Давай, аша. Баҡса эшен эшләмәй. Аҡса эшләй, баҡса эшен эшләмәй. Альберт ҡаҙаҡ эшләп биргән. Альберт ҡаҙаҡ эшләп биргән. Аты башҡа кемгә инде? Шуға инде. Матурмы? Матур, матур. Точно? Точно, точно. Папа, папаң теге һине күргән юҡ инде телевизорҙа. Ҡара, ҡара ти. Миләүшәләр түгелме ти? Анда Альберт ҡыҙыҡ булып йөрөй инде. Солтан булып. Ай, ҡара. Ул ихлас бейей ул. Тоттора. Матур төшкән. Блин, ну итеп һуҡма башыма, ладно только. Ныҡ итеп һуға. Али, может мне вообще этот платок побольше надеть, что ли? а? Не-не-не, нормально, нормально. А я нормально, не, нормально. Нормально. бляха, муха. Ну, А может действительно шапку-ушанку надеть? Ну, контент требует жертв. Ага, был ты же там контент требует. Ага, попробуй. Я не буду тебя... Больше мяса! Не там устань, мали, пожалуйста, да, не дай сосредоточиться. Давай. Фу. Слишком быстро делаешь. Ну, блин, а я не могу медленно. Вау! Йәлдәмә һуҡ. Ты быстро не делай, помедленнее. Ну, йәлдәмә һуҡ инде, ладно, чё с ним, я тебя разрешаю. А то не получится, Вань. Это погреб наш. Наш, наш. Наш. Наш! Ой, Гуль, они не желтые же. Посмотри, желтый. А мне желтый надо. Дети, желтый возьми. Был ныҡ ҙур була, мин күтәреп тора алырмын микән? Күтәрә алмайһаң да, терәтеп. Ошайтып, давай, ҡуй әле. Айгөл, мә төшөр әле. Ой, уже батҡаҡ. Ладно, давай. Вот, допустим, ошолай, икенсеһен ошолай. Сможешь держать? Как? Посмотрим сейчас, я икенсеһен алам да. Блин, маманың үҙ халатын баҫа это. Мама же офигеет же. А ты сейчас еще раздеваться будешь? Там же, да, я вот так. Минең алдымда сисенеп ултыра бер менән. Ҡайны алдында уңайһыҙ. А Урал свой, Без пола. Урал свой человек, ул уже өйрәнгән. Блин, а если он развалится, Айгөл? Блин, был нимә төбө шулай серегән, что ли, или что это? Железо стоит. Точно, блин. А если это? Ну провалишься. Провалишься. Давай попробуем. Куда уже проваливаться? Бля! Айгөл, ты чем я? Ҡурҡыныс та һуң, и как һин мине йығаһың? Ну ладно, пошли, черт с ним. Как-нибудь. Бля, ауыр ҙа һуң ул, офигеть. Чё? Да? Был тачканы ҡайныбыҙ үҙе бар иткән, представляете мы? Бына тимерҙән. Ауыр бит әле. А прикинь, я сюда сяду еще. Ой, что это такое, Айгуль? Сено сушат. Домик. Что это такое? Домик. Короче, дуҫтар, вот таким вот образом здесь, в деревне, сушат сено. Прикиньте, потому что в этом году было очень много дождей, и из-за этого сено все промокло. И бына ошолай итеп шалашик сделал мой свекор. И таким образом сено сушится, полная вентиляция и домик. Спасибо. О, рәхмәт. Да. Еще нимә. Бар инде. Еще нимә. О, рәхмәт ҙур итеп. О, Бөтә мам, стручковый перец биргеҙ әле. Пожалуйста, ул хәҙер мешок бирә. Ага. Ошо теге. Был теге ни һәйбәт? Острый который. О, ашҡа һалырға һәйбәт ул. Красный перец. Бөгөн как раз ни бешерәм? Аш бешерәм. Острый итеп тороп. Тушенкаларҙан. Мам, а был Нимә һалһаң тәмле булалыр инде ашҡа әҙерәк. Соус әҙерәк. Пожалуйста. А был тоже острый. Эй. Все, булды, рәхмәт, мам. Булды, булды, булды. Рәхмәт. Рәхмәт ҙур. Не за что. Пока. А һиңә юҡ, Айгөл. Хейтем был. Ҡара ҡалай, мыҫҡыллап тороп хейтем был. Керәмде алам. Лиса асыҡ. Айгөл вообще без спроса висала. У меня безлимит. Безлимит. А у меня лимит. Рәхмәт, ба. Пока. Сығып тормағыҙ. Пока-пока. Давай подумай, в клипе будешь сниматься или нет. Батыр лично тебя пригласил в клипе сниматься. Айгөл килендәшең төшәме, юҡмы тине? Мин төшә тинем Батырға. Так что давай. Пока, рәхмәт. Все, дуҫтар, весь отсняли. Ҡайтырға сыҡтыҡ. Аллаға шөкөр, все успели. Мин маҡтанып әйткем килмәй. Да һин маҡтанырға яратаң инде, блин. Юҡ, юҡ. Постоянно миңә эшкә килгәндән алып, подожди, и миңә эшкә килгәндән алып постоянно әйтә, мине шунда саҡырҙылар, мине шунда маҡталар. И постоянно же әйтә. Я- У тебя мин есть, сюда- у я- тебя, кстати, есть маҡтана торған нәмәң. Я- Вот это я давно заметила. Я это говорю, чтобы мин реально открытый. То есть, какие предложения, что мне, где, как предлагать, мне сразу так бала, нимә, радуется сразу әйтә лә, шуны нимә. А потом такой думаю, блин, а вдруг ул кеше мин уға әйттем, потом ғына уйлай, әйтәм дә, потом уйлайым, думаю, блин, был маҡтаныу булмаҡ килеп сыҡты түгелме тип, потом Да. доходит до Һин меня. маҡтанырға ярата. Бөгөн торғайным, кәләшәттә мына картоф бешерҙем, курица, кисә төнөн бешереп ятҡан да. Аша ти. Мин аша алмайым. Аша тинем. Һәр атана Миләүшә апай будет жаловаться, бер бер бешермәйем. Ой, блин, не может. Земфира, это вообще-то была шутка. Просто шутка. Меня не жалко. Вообще, мин берәүһенә лә ризыҡ йәлләмәйем. У меня нет такого. Йәлләп ултырырға. Так что можешь тауыҡ менән картофтан шигенән бешермәҫкә. Бешер, бешер. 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 Һәм, һәм. Урал ошо хәләл, хәләл тип мине алдатып ашата. Блин, это Азалияға вообще-то. Миңә түгел. А, миңә түгел? Ладно. Мин почему беру на работу видеомейкеров, не, мужчин? Потому что удобно ведь. Ана Урал һәр пакеттарҙы ала. Ауыр, ауыр. Ташы весь минең артымдан. Күрҙең? Короче, беҙҙең ҡапҡа бер нәмә булған дуҫтар. Асылмай, представляете, өйгә инә алмай торабыҙ. Ха, Урал хочет бында паркур эшләргә. Или нимә, куркурмы, паркурмы. Нимә була әле ошо, который лазит? Ой, мне уже страшно. А я ҡасыла вообще-то. Эсәк ҡасыла. Аллаға шөкөр. Что случилось, я не поняла. Миляш апай ҡарағыҙ, короче, в общем, да, мы где-то почти на 1,5 миллиона продали. На 1,5 миллиона? Да, костюмы. Только костюмов, да. Ишеттеңме, Азалия? На Почти на полтора 1,5 миллиона, да. миллиона мы Короче, продали костюмы, прикиньте, мои супер прикольные костюмы. Sold out, Ура! sold out. Так сразу, да. Вообще круто. Вот вопрос, а как думаете, да, какие размеры лучше всего, не размеры, извиняюсь, а какие цвета лучше всего пошли? Давайте. Вот у нас 4 цвета, вот какие цвета? Я думаю, фуксия. Он же такой яркий, сочный, Да, вкусный. сочно. А второй тогда, второе место. Буквально на 2-3 заказа Белый, отличается. думаю. Нет? Что вы думаете? Сиреневый, что ли? Нет. Сиреневый на последнем Черный, месте. что ли? Да, черный, прикиньте. Блин, вообще, большие размеры самые быстро ушли у черного цвета. На самом Вот, а деле. я тебе говорила. Все, начинайте, да, я говорила, черный цвет. Это... Я говорила, что мои подписчики любят большие размеры. И черный цвет. Да? Ага, черный цвет, он просто худит, поэтому. Черный это база. Да, база. А, как Поэтому, базу взять. А что, это, да, Урал Рашатный, да, не заслужил, да? Урал что пока. А, всё. Ага. Азамат, с такими подколами скоро у тебя вообще в этих монтажах не будет. Просто Урал, да. У нас что-то как-то. время на вес золота, как у всех людей, да, на этой У планете. нас примерно то же самое. Говорю. Что там Анна как работает? Наверное, еще күп хәҙер Аннаның. Еще күп, потому что мы сейчас, кстати, шубы заказываем, да? Сейчас по ним нужно карточки, все-все-все вот это делать. Ай-яй-яй. И здесь тоже сейчас тоже регулировать надо, на вопросы отвечать, отзывы, да, там вот это Ну. все. Вот. Но она это такая, заказы же идут, она такая, «А это, говорит, что, это, да, по бонусам, ты, говорит, хорошо, да, будет все, ты меня сразу, давай». Ей костюмчик надо. Не, ну она это, там, мы и заказали ей. Заказали? Да. А, Ничего кстати, себе представляю. кстати, мына дуҫтар, әйтергә хочу, мына менеджерҙар маркетплейсов, который мына, допустим, минең Анна, evet, менеджер минең. Ул ниндәй товар мин һатам, и ул шул товарҙы сразу уға килә, в первую очередь. И ул үҙе кейеп йөрөп, тестировать итеп, тотоп, ҡара ҡулына. Потому что ул бит отвечать итә отзывтарға, ул карточка товара эшләй, кешеләр менән общаться итә, теге покупательдәр менән. И поэтому в первую очередь уға килә инде. А где такие продаются? Вайлдберриста? Wildberries? Да. Тушенка продается на Wildberries. Очень вкусная тушенка. И уның менеджеры уҡыған һеҙҙә. Ничего себе. Да. Кому? Опа. Не знаю кто. Но она написала, что Приятно. училась у вас. Может, Приятно. пошли, Вот, прикиньте, мин заказываю там Wildberries тушенка, тут халяльная это. И менеджер маркетплейса, который алып бара шул страницаны, у меня да, Миләүшә апай, мин ти уҡыным Азамат менән Наилдә ти. У меня супруга, короче, знаете, говорит, давайте, говорит, купим робот-пылесос, да? И она говорит, я говорю, а ты тогда чем будешь заниматься будешь, если я робот? Ну а что, этот, стирать, в стиралку закинула, посуду мыть, посудомойка. Посудомойка. Земфира, я так не думаю. Я так не думаю. Я тоже так не думаю. А я вот так думаю. Кто ты, воин? Мин күберәк зарабатываю там, и Анна күберәк зарабатывает там. А я, естественно, у Менеджер. нее, смотрите, у нее стоит процент от чистой прибыли. Какой-то процент. И получается, она заинтересована, чтобы у нас шли очень сильно продажи. Потому что с этого она и получает. И мы, соответственно, тоже получаем. Вот у нас примерно бонусы, знаете, сколько там, где-то... А нишләп тогда һин әйтәйем теге ваҡыт? Вот Анна получает 50 тысяч. Нет, это оклад. Ну, это Оклад. оклад, часть. А, Без бонусов. оклад без плюс бонусов. еще Да, бонусы. Да. С продажи 40, не 50, бонусов. а 40 тысяч, да? У нее 40 тысяч оклада и потом еще бонусы с продаж именно. Че ты, Анна-то, сидишь, прибедняешься мне? Я 50 тысяч получаю. Видишь, чем больше я, оказывается, зарабатываю, ты еще и бонусы Не, хорошие не, это, получаешь. это мы сейчас ей такой процент поставили после какого-то промежутка времени. До этого она реально на окладе только была. То есть сейчас сделали такую бонусную систему ей сделали, чтобы у нее мотивация работать было больше. А у всех менеджеров так, ма? Или как? Как договоришься, на самом деле. То есть там у всех по-разному, но хороший менеджер, он получает процент от чистой прибыли. Первые несколько месяцев стажировка идет, А я. а потом уже начисляется бонусная часть еще. То есть сперва чисто оклад, а потом уже бонусная часть. Да. И вот, Обычно так. и вот барабанная дробь, да, сколько она с этого получит, да, вот если это интересно, да, то есть она примерно получит где-то тысяч, наверное, 60, наверное, вот так. То есть это, ну, вот именно пока что. Бонусы только. Да, то есть примерно может так и Еще получить. плюс оклад. Вот так. Так Вот. что не тормозите. Уҡып алығыҙ на менеджера маркетплейса. Очень хорошая, востребованная профессия. Беҙҙең Илүзә менән будет прямой эфир. Четверг, между прочим. Ҡайҙа беҙ һөйләйбеҙ, как Илүзә достигла таких хороших, очень хороших результатов, как менеджер маркетплейса. И на сегодняшний день ныҡ хорошо зарабатывает. Да. Вот прямой эфир, да, мы всю эту ситуацию разберем. Вы же сами Я- тоже будете? Да? Я уже представляю, вы мне- вот это, я уже боюсь, какие вы вопросы будете задавать. Будете так прям все вот так все подноготное, да? Знаешь, а кто такой менеджер, что он делает, да, да, всё вот это все. Не, ҡыҙыҡ була бит инде кешеләргә лә ҡыҙыҡ була. Конечно. Илүзәне тереләй күреп, а то беҙ Илүзә тураһында һөйләйбеҙ ҙә. А, допустим, бына минең подписчиктар Илүзәне күргәне юҡ. Человек, который бына Азамат менән Наилдә уҡып, достигла очень хороших результатов. Не пропустите, дуҫтар, прямой эфир. Бына ссылка ҡалдырҙым, регистрируйтесь онлайн практикумға и ждите бомбический прямой эфир со мной и егеттәр. Рубрика «Мастер Ла-мастер». Альберт начинает собирать новый светильник, который мы купили в Леруа. Что за светильник, дорогой товарищ Викинг Альберт? Расскажите, пожалуйста. Блин, ты же купил. Мне он не нужен. Каюсь, мне не нужен. Мы хотим этот светильник поставить в гостиную, в комнату для гостей. Или в гостевой домик тебе надо. Мне не нужен это. А? Не нужен это. Кеше бер нәмә аңламай Не нужен мне. Эй, һинең начинается инде. Нимә һатып алһа ла, эшләй, эшләй ҙә килеп сыҡмаһа, сразу әйтә бракованный тип. Всегда так, всегда. На, держи. Еще даже, знаете, что происходит? Почему я должна держать? Да не, надо плоскогубцы принести. Еще знаете, что делает? Короче, ни, берәй запчасть тапмай ҙа вот и килә әйтә. Вот, запчасть юҡ, алмағандар, какой-то запчасть, из-за этого нельзя собрать, бракованный әйберҙәр һаталар, Леруа Мерленда, бле, бле, ти инде. А потом, короче, выясняется, неправильно собрал, шунан һуң килеп сыға всякие ниҙәре, шуруп-мурупчиктары, прикиньте. Или теге распаковывать итмәй до конца, мешочекты тота ла и мусоркаға ташлай, а там были какие-то шурупчики. Тебе нужен светильник? Какой это? Это типа ты светильник, да? Вот такой вот светильник нужен? А это что такое? Это куты. А это Куты? большой Юҡ. светильник. Юҡ. Ну, он прикольно смотрит, сейчас папа соберет, Нет, мне такой не посмотри. нравится. А? Я Мне чё? тоже не нравится такой. Почему? Мне тоже не нравится такой ты все. Не, ну серьезно, Залюшка. Нет, мне такой не нужен. Он А слишком Заляну большой. светильник надо отремонтировать. А тебе свой нравится светильник? Да. Он вот такой вот. Да Вот. не нужен мне такой светильник. Тут можно Да он фломастером. слишком большой, мам, он мне не нужен. Тут фломастером Да можно. что ты мне его пытаешься сплавить? Себе забери, ты же купила. Я его в комнату для гостей купила, потому что там Ибрагим спит, ему нужен Тусклый свет. Где шапка с рогами? Не знаю. Куда дел? Тегендә һалды. Почему? Блин, ну ҡыҫып тора. Тебе шло. Ты настоящий толстый викинг. Папа. Пап, нас тут абьюзят, давай переедем от мамы в Ой, идите в гостевой домик переезжайте. Нет, мы тебя туда Вы мне нафиг не нужны. Изолируем тебя в Не гостевой домик. Не надо меня изолировать. Ну что-то снять надо, наверное. Как это снял? Почему не снял, поставил, Альберт? Чего теперь с мешком должен стоять? Меня мешать мейді. В смысле, я мешать должна? Юҡ, миңә мешать мейді. Когда меня полиэтилен Альберт, ну убрать же надо. Надо сломаешь ты, Альберт.